Is mis sé féithlí tá mé mahónaí a litir canan ag gundaid in an ál. Is bralam fashion agus ag cruú rudaí mé féin. Tá coppla caiú amsir agam is bralam a gimmers pelgéla ag búlú an piano ag dramaíocht is a ceol. Rahim sa lísa ní a bí mix muú anias. Nara mama ma jean ver am ruggají an ving. Bí na hina ha cur pleasure armas the a mel na bowl. Is some fish gan toya gur an skadan har na drem. Is bralam fashion mar heglam ó rudí héna anu is heglam rudí a thursal, rudí a bhí agam agus bhí sé rábhag heglam mé ar éada nua. Bhín méid smuoitiú agus tá leor agam a scríbam síos na rudí tá mé géirí anu. Lahar tá mé gobar ar tíléine is brístí, ní mé réileann na brístí go fáil ach tá an tíléine ré. In amanaí cuidí mó amílam le rudí atá rá dheacardú mar hampla ag fuail. Amanaí tuairim coppla éadaí agus rudí do mathardra is cuineam coppla rud dom héin. Nuair tá mé ag deanú éadaí úsáidím éada a bhí rábhag dom agus garim suasé agus úsáidím díomant agus rudí eile cás lei sin. Bhaithlim leanach le seo nuair bhí miní sinne. Ní cosnaíonn sé go dúir airgid mar thaim go dtí an siopa agus dheom coppla rud le patrón a dhéanú agus éada. Nuair táimid níos mó bhailim bhí mo bhanaisteoir le mo líne fashiún hain. Is mis sé féithlí agus seo tairí mo cruthíochta.